Aapulakeni yandje aaholike, omwa lala po nawa? Otandi pandula ongula ndjika yonena tweyi mono kesilohenda alike, sho tate Kalunga etu pitithile etango lye eyamba, nuunene ngaa sho etu thikitha momvula ndjika ompe 2020, mono twa thiki mo kesilohenda alike, yakwetu oyendji ya thigala momvula ya piti. Ihe tse otuli po kesilohenda alike. Otwa pandule ngiini amwameme? Omvula ndjika otatu tameke niilonga nomolwaashono otuli otatu tameke nokoosa yetu yili ngaashi yili. O Diploma in Pre Junior Primary Education Mother Tongue Literacy and Development 3 TPP dash MT3 Oshindonga TJP dash MT3 Oshindonga Conduct Classes Presentation Session 2020 Tutor Miss Peneyambeko Amnyela. Otatu tsikile noshikalimo shegandjo lyoshilongwa shetu mono tuna mo epopitho, omalombwelo gakwalukehe, nkene twa tegelelwa tu yamukule omapulo, shoka wa pumbwa oku konenena nuutalevi, uuyelele wa gwedhwapo nosho tuu. Epopitho, owa taambwako moshilongwa shika shelaka lyetu lyoshindonga moka tatu ilongo nkene okulesha nokunyola haku koko noku huma komeho muunona, nonkene tse aalongi tatu vulu okudheula uunona mokulesha nokunyola kopetameko. Nando shika kashishi oshilonga oshipu, otuna okutula kumwe omadhiladhilo opo tu vule oku adha epondolo moshinima shika shelongo lyokulesha nokunyola. Ondaadhika nda popi kutya monkalamwenyo omuntu shampa keeshi okulesha ye keeshi okunyola, omuntu ngono oto mweetele ohenda, unene ngaa methimbo lyongaashingeyi. Omalombwelo gakwalukehe, omulongwa oto indilwa wu leshe nawa omalombwelo agehe ngoka ga tetekela omapulo, opo wu kale wa yelelwa kombinga yaashoka wa tegelelwa wu ninge uuna to nyola oshipewa longa shoye, ekonakono lyoye. Lesha nawa noneuveko omapulo agehe manga inoo tameka okunyola omayamukulo. Iitsa ya gandjwa mepulo kehe oyo nayi ku wilike kombinga yuuwindji wuuyelele mboka wa tegelelwa wu gandje. Ondi inekela owuuviteko. Omalombwelo natango gakwalukehe taga tetekele, owa tegelelwa wu nyole enyolwakaha lya yela, ano lili lishi okuleshwa, nyola omanenedhiladhilo niitya yoye mwene, opo wuulikile omulongi kutya owuna euveko lyaashoka wa pulwa. Longitha oonzo dhilwe dhoka inaadhi tumbulwamo momusholondondo gwa IOL, yamwe ohaya kala taya pulapula owala, ngame ano oshinima kandi wete, ye okunapo ngaa okambo kamwe koshiingilisa kena ngaa iinima iiwanawa, kena iiholelwa iiwanawa, hamo ngaa to kutha mono? Tsa omuthindo eto koneke nuukeka mbyoka yili momapandja taga landulako natango. Nkene wa tegelelwa oku yamukula omapulo, owa pumbwa okulesha iityalonga yoku ningasha mbyoka tayi ku wilike moku yamukula omapulo. Otwaadhika twa popi kutya iityalonga mbino oya topolwa moongundu dhontumba, otuna mbyono ngiika yopetameko omapulo ngono gopetameko, ngono ngaa nee go fatulula no tumbula, ihe otuna wo ngeya goo hokolola, ndi tatu ga tula pepulo etiyali ndiinekela lwaampono, naangeya ngaa nee ndjandjukununa ondiinekela otatu kega tula kehulilo nosho tuu. Ano oshiholelwa ooshono ulika nenge yelitha, hokolola, tengeneka, fatulula, tumbula nosho tuu. Iityalonga mbika otayi adhika petameko lyelongithwambo lyohe. Uuna to yamukula omapulo goshipewa longa gekonakono, ikwatelela kiitsa ya gandjwa miikondekitho, andi popi kutya ngele opena iitsa yili 10, nena otshaala kutya kala naana wa gandjapo iitsa tayi vulu oku futilwa iitya yithike mpo, iitsa yithike mpo. Kambadhala wu leshe nokuuvako epulo tango manga inoo yamukula, ano ino lesha owala, ino tameka owala okuyamukula, nani owa pulwa wu gandje owala efatululo, inaku tiwa wu hokolole, nenge pamwe okwatiwa hokolola ngwee to gandja owala efatululo, opo nee mpono ndati kutya kambadhala wu leshe nokuuvako epulo tango manga inoo yamukula. Ondi inekela mbo ya kalamo nale oyeshi oshinima shi. Omapulo goshipewa longa nenge gekonakono ogeli pamithika dha yoolokathana, onkene owa tegelelwa wu yamukule pamuthika gwepulo kehe. Omuthika gwepulo ndjandjukununa, nena otshaala kutya hago ngono gwa gwa fatulula, eewa, oto ndjandjukununa moshinima kutya ohatshi longo ngiini ano, omawuwanawa nomawuwinayi ngele opo geli. Otatu tsikileko, uuna wapulwa epulo ngaashi hokolola, oto tegelelwa wu hokolole muule kombinga yaashoka wa pulwa, tothamo, owa tegelelwa wugandje omusholondondo gwa yela gwiinima yontumba mbyoka wa pulwa nenge tayi tothwamo moshileshwa shontumba nenge moshinima shontumba, yelitha, owa tegelelwa wu gandje uuyelele wothaathaa kombinga yaashoka wa pulwa, uuyelele waashoka wa pulwa. Otatu tsikile, nduluka nenge totapo, okunduluka ndishi okweetapo owala oshinima oshipe, oku tota oka hokololo nande okuli, oto tegelelwa weetepo oshinyolwa dhiladhilo oshipe shoka tashi tsu kumwe notashi gandja uuyelele kombinga yaashoka sha pulwa. Vongokonona nenge ndjandjukununa, pampito ndjika oto tegelelwa weete puuyelele nawa ashihe shoka wa pulwa, ano to ndjandjukununa shoka wa pulwa kutya otshatya ngiini ano. Ondahala wu koneke nee nuutalevi kumbika tayi landula, ondati uutalevi okapundja, uutalevi owa dhipagitha kapundja, eewa, ashike mpaka inandi hala okumu dhipagitha otwa hala ngaa ne wu tale kutya otshiima ano otshatya ngiini ano. Enkondopaleko lyowino yokunyola kopetameko, otakuti ngiini ano, enkondopaleko lyokunyola kopetameko, petameko ngele kapuna ngele itatu nyola, itatu ilongo owala okulesha, ihe noku nyola wo, shaashi opo tatuzi mpono tatu nyola omadhina getu. Omusindalandu gwelongo lyoshikunino momapyokoko gokunyola, otaguti ngiini ano omusinda landu ngono, otagu ti ngiini momapyokoko gokunyola? Ondiinekela otuna mpano oonkatu heyali dhokunyola, dhono natango hadhi nyenge aantu ngaa ne mpono, ashike otatu dhi tulamo ngaa mpono kutya oonkatu heyali dhokunyola odhini ngaa ne dhono, ndishi oku palagula ngaa ne pombapila okaana shaa tuu taka tameke okunyola, otshaala kutya keshi naana kutya otaka nyola tshike. Eewa, ondiinekela ngele owuna embo pepandja 133 sigo 134 ngiika otapu monika ngaa sha natango, oku tothamo ngiika ngaa ne nande okuli. Omandhindhiliko guunkundi wokunyola maanona, omandhindhiliko guunkundi wokunyola maanona, okanona kakeshi kunyola, sho kaashi kunyola nee ngawo, otshayela kutya opena otake hikwata nuudhigu, taka gakama mpa keyeethele pevi, mpa ya kwatwa owala walye okutya oya kwatwa kumushiti ndee oya kwatwa lwaapeni, ashike omulongi ota ndhindhilike kutya aye, kuutumba utale wuukilila, sho wuukilila oompadhi dhohe tadhi kala dhi thike pamwe mpano, wedhi lyatela pevi nawa nawa, dha lyata pevi nawa, eto kwata ihe opena wuukilila, nena otshaala kutya omulongi nokanona otaya kwathathana ngaa ne mpono, okanona uunkundi mbono wokunyola otawu zimo mu. Aaleshi ya pyokoka, otwati aaleshi ya pyokoka oombono taya lesha mokule, taa lesha mokule taa lesha yeshi shi taa lesha, taa dhimbulukwa shono taa lesha, oye ala wahala oku pulakena, hasho? Shaashi ota fudha nawa piinkwanu, ye shaa wemupula kutya tula utale okambo kohe mpeya eto siikileko, teku hokololele nena ta totomona sho alesha. Esimano lyoku leshela nenge lyoku lesha mokule olya shike ano? Tshaala kutya ngele oto lesha pevi nande otshi holelwa ngaa ne, shaa to lesha pevi otshaala kutya olye ekuuvite, oto vulitha owala aantu, aantu otaya kala ya hokwa shaa tuu to lesha mokule, aantu otaya kala ya hokwa, nenge toya leshele, otshaala kutya otashi vulika mpono puna oshinima tashi nyanyudha ngwee nangwee ho yeluthapo ewi lyohe. To ningi wo ngaashi omunyoli naku ninga ehokololo ndyono a hala shi ningwe, nena otshaala kutya ayihe mbyono oya simana. Ehumitho komeho lyokulesha pamuthika go junior, oto humitha komeho ngiini ano, aalongwa otoya humitha komeho ngiini pamuthika ngono, tsha yela kutya, oto vulu okuya tuma nande okuli koongulu mambo, yaka konge omambo giili nogiili, etaya vulu okulesha momambo ngono, ngula toya wuya pule, nenge kutya ngaa ne momvula keshe gumwe sho tuli mondondo ontingapi ngeyi, keshe gumwe oto kala wa leshelandje uumbo wuli uyali, haamboka hatu lesha mongulu henongelo, otamu ka konga uumbo wiili nowiili, to tala nee uunona tawu lesha, kalala iye otaka lesha okambo kako kuuvite nawa. Omukalo longo gomawi ndanda, nago ngono otuguna ngaa natango, omukalo longo go tpr gomayinyengo golutu, natango otu gana ngono shaashi otwati ngaa ne kutya okanona shaa tuu toka longo ihe owa mwena ala, okanona itaka hokwa, oto mono takati ngaye onda hala utale okuya kegumbo, ihe shaa towu longo ihe owuna okayimbilo nande okuli, mokayimbilo mono otashi vulika nande okuli mwa kwatelwa nande oonomola nenge oondanda dhopaalfabeta nande okuli, uunona tawu nuka, nena otsha yela kutya, omukalo longo ngono omwaanawa nayi, nuunona otuwu hokwa, nomukalo longo natango ngono taku tiwa natango DRTA, natango omukalo ngono oto vulu kutya ngaa ne ngiini, natango leshela aanona natango, nenge tseyitha otshinyolwa tshohe sho tolesha ngaa ne natango sho, nengweye tuulike natango omukalo goku yamukula, kutya otshinyolwa shino ondaala mukeshi yamukule ngiini, iyaa hulitha otshileshwa shono nande okuli noku pula omapulo, nenge shi ngaa wu wete kutya otatshi opalele. Iyaa, tatuya motshitopolwa otshitiyali, otshitopolwa otshitiyali, mpono tatuti elaka ekwa kupopiwa, elaka iyano lyatya ngiini ndyono, oko kutya alo ontseyo yomulongwa mekwatathano naantu yalwe, otatu vulu tutye ngaa ne ngawo, otuna wo natango elaka lyomawu yelele, ohaku tiwa ngaa ne otshike, euveko lyomulongwa kuuyelele, komawu yelele ngono ta vulu okumona, euveko lyomulongwa komawu yelele ngono ta vulu okumona natango, emewo lyiikwelengi, emewo lyiikwelengi natango mpono otuna o articulation, otayi ti ngiini ano mpono, ontsewa yomulongwa natango avule oku tumbula iitya mondjila, otuna wo iitya yekekuma, mpono tatu vulu tutye ngaa ne egongelo lyiitya mbyono ya nyolwa natango noondanda oonene, othaatha ngele otaku popiwa othaatha, otshiima eshishi naana, eshishi naana othaatha ita walyaeke, eshishi nawa nawa, omolwashono taku tiwa ngaa ne kutya uunona okuza mondondo hotango, nawu zemo naana wa tseya omawi ndanda, wa tseya oondanda, watseya oalphabet, nankee hadhi leshwa notsho tuu notsho tuu, othaatha. Ekankameno lyoalphabet, natango mpono olyiiyendulula owala, oonkatu dhoku tothamo otshitya, oonkatu dhoku tothamo otshitya odhini ano mpono yakwetu, shaa shiwike nande okuli, otatu vulu kutya otshitya shaa shiwike nande okuli, ondiinekela onkatu yotango ongono hatuti ngaa ne kutya otshike, ilonga onkalo, ikalekela natango etameko lyotshitya, topolako ehulitho lyotshitya nande okuli, wa topolako ngaa ne ehulitho lyotshitya nande okamati, pamwe okwali okamatyona, tyona ndjiya toyi kuthako ndjii, nenge etameko lyotshitya taputi ala oka, ta tsikileko nande okuli, natango mpono otatshi vulu ku wathela, oka, okanona nakeetepo ne tshawo sho tashi tsikileko natango, eewa, ta tumbula ekota lyotshitya nenge a konaakone ekota lyotshitya notsho tuu, iyaa, kambadhala ya longa wo ya kambadhale natango okulongitha embwiitya, momambwiitya nditshi omuna iitya yimwe natango tshaala kutya yeetwa omakota. Iitetekeli kayiko nosho tuu. Otuna wo natango omandhindhiliko guupyakadhi woku nyola maanona, ombono ngaa nee kutya okanona kakeshi oku kwata opena nosho tuu nosho tuu, ga eta po utale niitya yoye mwene. Esimano lyoku nyola mehekevi kaanona, ohashi kwathele shike ano? Ehekevi ehala lyaa lyaandjuka, kee gumwe okuli mpiya ta dhingolola okagumbo ke nee ta ningi, ta thaneke omuti, ta thaneke tate na meme, ta thaneke, otshaala kutya opuna oshiima otshiwanawa nee mpo, uunona owa panda nee shaashi otashi vulika wu pule ngaa ne kutya tweeni tuka, tweeni kokapale, kuupale otshaala kutya okuna omahekevi, ehekevi, lyo ehekevi uunona otuu nyola ihe nawa. Iyaa, tuu nyola wo otuu dhana natango wa manguluka. Omikalo dhoku hwepopaleka otseyo yaalongwa yopakana, natango ndjono otsha faathana owala nonkalo yopakana oku popya owala hoka, oto vulu okuya ngaa ne nayeye ya dhane iinyandwa, ongundu ndjino otayi tu dhanene otshinyandwa tshike otshitilithi nenge otshinyandwa otshiwanawa notsho tuu notsho tuu, nenge ne otamu pulwa omapulo, yakweni nena oyo taa hokolola, ne otamu pulakene nee, tamu pulwa omapulo, ohashi vulika ku ningwe natango odebate, oompata nosho tuu, omeya nomulilo nosho tuu iinima yilwe, nenge aye aamati inaya pumbiwa, nenge aye aakadhona inaya pumbiwa, oompata dhili nee mongulu yenongelo kehe kamwe otaka gandja nee omayamukulo gako, eewa, omikalo dhoku tunga omakwatathano omawanawa, odho ngaa ne dhono ndaadhika nda popi ngaa ne kutya, ohatshi vulika okaana haka ningi nawa mongulu yenongelo, pandula utale ongundu ndjono ya ninga nawa ngawo. Eewa, ano okanona naka pandulwe, otshiima otshiwanawa shono, oto kalekepo ekwatathano ewanawa, nenge ngele opuna ngaa nande okuli embo lyontumba, otashi vulika wu kape embo ngaa ne lyontumba, iyaa itandi kumike naana iimaliwa mpaka, katshishi naana ngiika omukalo omwaanawa, ashike okulanda ngaa tsha, pamwe oweya landelasha ayehe mongundu, ngaashi ngaa ne haku monika uutyepisa nosho tuu kutya aye ne omwa ninga nawa, omwa mwena nena, ihamu kudhile we, otiimupe ne shi, ondemu pandula, nenge amuhe omwa lesha nawa, nenge amuhe omwa pita okatutsu nawa, ano ekwatathano ewanawa naalongwa nali kalekwepo kiinima yontumba, iyaa. Omukalo longo meukililo gwa tegelelwa, natango otshike ano shono toningi natango mpono, omawuwanawa goku hokolola omahokololo, nokaapuna omahokololo, otatuti ngaa ne omahokololo gamwe ogooshimbungu nogokaandje, omahokololo gamwe omahokololo ngono omape opo tweguuvu ngashingeyi, ano okumona omauyelele giili nogiili, momutse gokaana otamuya sha, iyaa, hangoye awike to hokolola, nayo otawu vulu wu hokolole wo, kutya aye ohela sho twazi kosikola otwaningi ngeyi, ohela sho ndazi kosikola onda thikile tandi kolonga oshini, nonande ngashingeyi kakuna we iinima ihayi kolongwa nenge ohaya kolonga ngaa hono wali okuna uudhigu, iyaa onda thikile tandi kalitha, kuusita onda monoko tshike, otwali tatu tokola oombutu nosho tuu nosho tuu, omahokololo gamwe, otwa litha epya lyaantu nonande kashishi otshiima otshiwanawa, etatu dhengwa, iyaa ano omawuwanawa goku hokolola omahokololo, komukalo gwatya ngawo okaana otaka manguluka oku popya, otaka vulu oku tulasha pombapila, iyaa oto vulu wu popye wo kutya, sho ya hokolola ngawo, kehe gumwe nyolelandje ne ehokololo lyohe pombapila yohe mpo, itaka hokolola owala ihe otaka vulu okunyola. Omukalo longo goku tala noku popya, omukalo longo goku tala noku popya, oko kutya owala otaka tala otshinima tshontumba, sho keshi tala ko takeshi hokolola natango, nena otshaala kutya look and say method, nago omukalo omwaanawa ngono goku tagu wathele natango okanona kaningesha. Iyaa, ondiinekela otatu tsikile natango, omukalo goku longa iitya iipe niilongadhalwa yago, ngele ano oto longo oshitya oshipe oto ningi ngiini ano nani yakwetu, iitya iipe uunona inawu mona nale ngaa ne kutya aye ngashingeyi otatu ningi ngiini. Ondiinekela onda hala okushuna mpeya anticipation mpe guide sho tashi ku wathele mpono kutya tseyitha oshinyolwa shoka ulika omukalo goku gokuyamukula natango gandja ompito yoku kundathana noshowo hulitha oshinyolwa shoye noku natango. Iyaa otatu tsikile ngaa nee mpaka kutya ngaa nee omikalo dhokulonga iitya iipe mpaka, omikalo dhokulonga iitya iipe otatu vulu kutya ngiini ano mpono. Oshitya ndishi oho vulu okushi nyola tashi nyolwa koshipelende nande okuli, nenge oto vulu okugandja efano lyontumba, efano ndyono olya nyolwa nee oshinima nande okuli efuma. Nena oshaala kutya okanona otaka otaka tseya ngaa mpo kutya nani fee otashi vulika nani oyo hayi longitha moshitya shino. Nani edhina lyandje olya kwatelela ondanda ndji nosho tuu nosho tuu. Ano uunona tawu monomo oondanda miitya ngaa nee mbyo ya- ya ano oku oto vulu oku dhana oshinyandwa, oto vulu okudhana oshinyandwa ngele oto longo iitya mbyono iipe. Okulongitha omainyengo ngaa nee nande okuli gontumba nande okuli, oto vulu natango okuulika iinima yolela noshowo okuthaneka omathano. Eewa, natango omukalo gokulonga iitya iipe mpo. Okuhogolola omambothano gomahokololo gondondo yoshikunino, otwaadhika twa popi ngaa nee mpano kutya omambothano naga kale ngono omahokololo omathano taga opalele. Inaga kala unene ngo omatilithi, shaashi ngele owa ningi omahokololo ngono omatilithi, uunona otawu ka kala ongulohi nenge uusiku wa lala tawu adhuka, sho kashishi oshiwanawa. Tu ipolopolo ngaa nee ngawo. Ihe omolwaasho owala omathano nga tawu dhimbulukwa omathano nga wali to mono omutenya kongulu yenongelo. Otatu tsikile ngaa nee engongo lyoshikalimo, engongo lyoshikalimo. Engongo ngele otali kala hali kala ngaa lina oshipalanyolo oo- nondiinekela ito eta omatumbulo agehe ngo gelimo, oshikwawo natango nali kale natango lili menanenathimbo, engongo oshaala kutya ndishi o summarizing owala, summarizing paufupi, wa pewa ehokololo enene nene ele, ndee ehokololo ndono otaku tiwa owala li nyola paufupi nomikweyo nande okuli dhili 10. Eewa, ohanditi ngaa nee kutya po, shaa wa thithikile owala, shaa wa thithikile sho to dhimbulukwa osho omanenedhiladhilo, ondiinekela oto vulu okuga tula pombapila. Oombuto dhokunyola niilongadhalwa, shoka omulongi ena okuninga, oombuto dhokunyola ndishi oshike, activity owala, iilongadhalwa owala mbyono yina okuningwa mongulu yenongelo, ngele tayi etwapo nee kaalongwa yoyene, kee gumwe eetapo utale oshipalanyolo mpono, aaye otatu dhimbulukwa ngaa ne egumbo lyamushiinda shetu, nenge otatu dhimbulukwa ngaa ne ohango yokamwameme ndji ya ningile ohela, nenge otatu dhimbulukwa ngaa ne kutya sho twali poshituthi shontumba, ano otatu dhimbulukwa ngaa ne iinima iinima owala mbyono yina okuningwa, mbyono omuntu ta dhimbulukwa, ota vulu omulongi eyi etepo nenge aalongwa yoyene, oto vulu oku tholoma o group work, ongundu, uungundu, neetelendjipo iipalanyolo yontumba, neetelendjipo iipalanyolo yontumba, nenge iipalanyolo yopomathimbo gomumvo nande okuli, pethimbo lyokufu ohaku longwa shike, pethimbo lyokwenye ohaku longwa shike, nosho tuu nosho tuu, ee activity dhono odho ihe aantu taya longo, otaku tiwa owala oombuto dhoku nyola niilongadhalwa yadho mbyo. Eewa, ano shoka omulongi ena okuninga, ena okupa aalongwa, ohashi vulika aalongwa yoyene oyo taya etapo iinima ngaa nee mbyo, ye omulongi oye nee tati nena ne otamu ka kundathana nenge otamu thanekelendje nee, nande oku thaneka, keshe gumwe oto thanekelendje nee egumbo lyamushiinda shohe, nenge oto thanekelendje egumbo kutya owa hala wuka ninge nee omusamane nenge omukulukadhi, egumbo lyohe otali ka kala lyatya ngiini. Omisindalandu mokulonga oompatolona, ndiinekela omisindalandu mokulonga oompatolona, ompatolona oshike ano, oompatolona ndishi natango otatu ti natango activity ndhono aalongwa haya vulu ngaa nee kutya otatu nyola oondanda, otaya ningipo nee shike, otaya thaneke nande okuli, nenge omulongi ota tameke naye okunyola mombepo, notsho tuu, oshike nee shino shina okuningwapo. Mokulonga ngele oto longo oompatolona. Onda inekela onda inekela oshi oshiwanawa kuunona. Omadhewo goku yambidhidha okunyola, omadhewo goku yambidhidha okunyola ogo owala nga ngaa nee kutya oto vulu okuyapa shike ano, oto vulu okuyapa ngaa nee nande okuli oshinima taa thaneke, taa lesha momambo, shampa owala kutya shampa tuu ya lesha nena oshayela kutya oyena oku etaposha nee, nenge okuya hokololela omahokololo, shaa ya hokolola omahokololo nenge wa hokolola ehokololo, nena oshayela kutya sha landulako otaa nyola nee. Eewa, ehogololo lyomambo thano, mbika oshilipo shili lwaali, ngiika osha pulwa ngaa shiili, inashi ku yemateka. Omaudhano goku humitha komeho omainyengo guunona ga manguluka, otamuhi ngaa ne kelundu hwiya, taaka matuka ngaa ne nenge taaka ninga ngaa ne ndilyako, ehili lula kombinga yaanyenge notsho tuu notsho tuu, aamati nenge aakadhona oolye mbono taya thigwapo, iyaa. Esimano lyomaziminathano mowino yoku koneka omawi, natango mpano oku koneka omawi, omawi nda ndaala mpaka, oshike ano tashi popiwa mpano, nedhimbululo lyoshitya nokulesha kothathaa, edhimbululo lyoshitya nokulesha kothathaa, eewa, shampa eshi kutya oshitya shino oshini, nena otshaala kutya okaana hono okeshi omawi ndanda, ko otaka tameke ne okulesha, taka lesha nawa amwameme. Iinima mbyoka iinima iipupuka nayi nayi, shampa owala tovulu okuyi ningila osummary ngwee mwene, ngwee toyi toyi dhenge, shaashi oku dhiladhila owala. Olye apitikwa okunyola ekonakono? Omulongwa kehe ota tegelelwa akale alikola iitsa yili 50 opo a pitikwe okunyola ekonakono, shampa ngaa ino adhako hoka aye, ekonakono okombunda weli mwene. Otatu tsikile, nkene to kwatathana nomulongi ongaashi tshito, mokati koshiwike ontano yokomatango sigo opo7 nomolyomakaya okuza po4 sigo opo7 natango yokomatango. Nonomola yongodhi ya meepen hayo ngaa ndjono, 1 081 8281 514, no email natango oyili ngaa shi yili. Odhashike anuwa oombwanawa ihadhi ningi oonde, omuwambo tati, po anuwa puuhalwa ihapu lalwa, ondemu halela ompolo meilongo lyeni, tangi uunene, ondiinekela otamu keshi pondola nawa.